Voilà, elo hu mer hei dat wonnerbart Bild opgehaange vum Weltraumteleskop Hubble. Mir feieren haut wierklech e groussen Datum vun der Weltraumfuerschung, an zwar ass de 24 Abrëll 1990 den Teleskop Hubble an de Weltraum geschéckt ginn. An dat ass en Teleskop, dee wierklech eis Kenntnisser vum Weltraum revolutionéiert huet. En huet extra deen Teleskop, dass en eben ronderëm d'Äerd op engem Orbit vun 550 Kilometer kreest an dat erlaabt him eben permanent Opnamen ze maachen a guer net duerch d'atmosphäresch Stéierunge vun de Loftbeweegungen oder einfach och mol vun de Wolleke gestéiert ze ginn. An doduerch huet den Hubble ebe ganz vill Saache gehollef ze verstoen am Weltraum, zum Beispill d'Expansioun vum Universum besser ze erklären. Mir hunn duerch den Hubble erausfonnt, zum Beispill, datt verschidde Mounden vum Jupiter ënnerierdesch Ozeaner hunn. Mir hunn duerch den Hubble och konnten entdecken, datt déi meeschte Galaxien an der Mëtt e schwaarzt Lach zum Beispill hunn. Net ze vergiessen déi wonnerbar Biller, déi een um Internet fënnt iwwer den Hubble, wat och eben de Grand Public dozou bruecht huet, sech fir d'Astronomie ze interesséieren. Den Teleskop war an där Hinsicht och en Erfolleg, well et war am Ufank virgesinn, en nëmmen 10 Joer ze hunn a mëttlerweil si mer bei 30 Joer. Also wierklech gesäit een, dass dat en Instrument ass, dee wierklech fir d'Astronomie an d'Astronomie ganz wäit bruecht huet. En ass benannt ginn nom ganz berühmtenen Astrophysiker Edwin Hubble. Dat ass ee vun den Astrophysiker, deen eben erkläert huet, oder deen erkläert huet, dass de Weltraum sech expandéiert. Et weess een elo net, wéi laang den Hubble elo nach wäert funktionéieren. Et ass elo virgesinn, an den nächste Joren, dass en ersat gëtt duerch e méi performanten nach Weltraumteleskop, dat ass den James Webb Teleskop. Mee fir de Moment funktionéiert den Hubble nach tiptop a mir hoffen nach ganz vill Erfuerschung mat deem kënnen ze maachen.